Күніңізге яқшылық, балы елдаслар, күн яқшы болсын, дейміз біз республикадың бары яшаушыларына. Бұл бізім көрсетуіміз балалар үшін. Біз эфирдеміз деген беруде астатлы болсын, ноғай тілде оқып язып үйренеміз, әм айшақлары деген рубрикалар. Қараймыз. Ассаламу алейкум, біз эфирдеміз, ем біз басылаймыз. Науруз, Коко, Курал, там біз. Айтқанымға түсінесіз бе? Йоқ, қайтып түсінмейсіз. Ол ноғайдың айшақлары. Март, май, июнь десен аңылайсыз ба? Орыс тілде солсат аңылайсыз, а ноғай тілде білмейсіз сома? Ол яңғылысты түзетпеге керек. Науруз, март. Кок-кок. Апрель. Курал. Май. Там біз июнь. Балалар, сіз ноғайдың қайдай асларын білесіз? Сорпа, қыйма, майшыққан, сөк, күрлеме, бауырсақ. Ақайғадыр ноғай өтпектің түрлері бар. Қырқа бат, қысыр өтпок, қалақай, нартөк өтпок. Самира Изатова бірінші кере өтпок салады. Қараймыз! Салам сізге, балалар! Абайдың еп тойы болмас, ісі өтпогын мен бекші емін. Бүгін мен сізбін қысыр өтпок салғым келеді. Бізге керек 1 литр сут, күлән май, 1 қасық айран, 1 қасық сода, 1 қасық туз, әм ұн. Мен назырмен, басылаймыз ба? Елі сүтте, күлән майман, тұзды егетеміз. Аяқта содымын айранды қарыстырамыз. Сут пен айранды бірге қосамыз. Әм азаздан ұн себеміз. Қамырды 2-2 сетке кесеміз. Устын, яуып,
сыпырада 15 дакикаға қалдырамыз. Соң қамырды яямыз. Тавады майлап, қамырды саламыз. Пышақпын ұстын үрніклейміз. Тавады 180 градусқа дейін қызған духовкаға еверемыз. Оға дейін, мен мультфильмін қарайым. Мені үш деп айтаман. Сенің сүтінен қайда кетігімізді білмейміз. Салай лекелінер шелеклер сүтке толы. Әне, қол еуштың ішінде де сүт. Ол еті зат. Мен мұны екі жасыр алырман. Бетімізді қайты ұяқ біз? Сүйтіп. Қайтып? Кірленме керек ұяқ. Әбірлер тілімінде юынадылар. Бірерлер шышқан да жейлер. Фуай. А сенің сиырың ақылы болған болса, сүт бермей, газды су, пепси-кола... Еді квас береді. Қалай дамылы, асты тілі болсын. Маха. Ярасықсын, ноғай қыз, қарағайдай бойлысың. Белің сенің бір ұғыз, түшкерілі ойлайсың. Ақбілек ансамбілден қызлары Ставрополь қаласында Озған планеті дэнс деген халқылар ара конкурстан барғылы орынлар алып қайттылар. Қараймыз. Қарашыңыз бұй арасық ноғай қызларға. Олар Ағбілектің қызлары. Бұ ансамбль төзілгелі көп заман озбаған. Олар республикалық, саулай россиялық, халқылар ара, яратушылық конкурслардың енушілері. Ансамбльдің етікшісі хореограф Юлдыз Дышекова балаларды етіңізге еткерер үшін көп күшін салған әмсаладым. Қызлар қайсы конкурстада сүйіп қатнасадылар. Ставропольде ұзған «Планета Дэнс» деген халқылар ара конкурста. Ақбілектің қызлары «Хақ биюы», «Патриотлық бию», «Мкавказ биюы» деген үш номинацияда бірінші орынларды алып қайтылар. В твоих просторах раздолье и своя краса. А танец девушек прекрасных наполнит радостью сердца. Thank you.
Акбилек ансамбль қашын түзілген? Мен мәдениет үйіне келген заманда Сәуле деген ансамбль уже бар еді. 2015 жылында келгенмен біз ансамбльдің атын ауыстырдық Акбилек дегенге. Акбилек ансамбльге неше бала келеді? Екі группа менде балалар бар. Икон қызларым 15 қыз келеді. Кішкі группада 18 бала келеді. Ақыр түрлі конкурсларға барып, бірінші, екінші орындарды алып келеміз. Балалар бек ойнама сүйеділер. Ор ойнаса, өзімше бір ярдам еткінде көремен со балаларға. Бізде ақыр түрлі ойынлар бар. Шеркеш ойында ойнаймыз біз. Абаза, қарашай, орыс ойынларды. Балалар өзлеріне білмеге бек шалысадылар. Акбілек ансамблінің сыны кім алып келді? Мені авама келді. Маға мында бек ерайды. Неше ел мында келесің? Мен мында 7 ел барамын, маға бек ерайды, ойнамаған ноғай ойынларды. Қайдай ойынлар ойнайсыз? Біз орыс, ноғай, қарашай, шеркеш ойынлар ойнаймыз. Арбір ойынлар бізге ерайды. Етікшіңіз Юлдус Альбертовна саға ерайым? Маға бек ерайды Юлдус Альбертовна, неге десе, ол бізге түрлі-түрлі ойынлар салады, әм ол өзіде ару адем. Қайдай конкурсларда болдыңыз? Біз республикалардың тұсына конкурсларға барамыз. Планета звезд, симфония звезд, планета дэнс, онда біз үш номинация дейіндік. Мені де ойнап үйретесіз бе? Әші. Акбілек ансамбльге бар амалар түзілген. Олар икон, кен маданият уйынды карлейлер. Азилхалк ауылдың маданият уйынның басышы Зайрат Уракчиева ансамбльдің өсуіне икон үлесін қосады. Становится.
Балалар, келіңіз бірге ойын ойнайық. Мен сізге дұрбат көрістемен, асыз білмеге керексіз. Не онда? Сөйлістік пе? Бұл неді? Қала ойлап көріңіз. Сегіз әріптен түзілген сөз. Сарымсақ деп айтқанлар дұрыс яваб бергенлер. Сарымсақ. Бұл не затты? Кім білер? Мұны тұрған адем көп көзесілер түйеді. Бес арып. Соған. Язамыз соған. Бұл өсімлікті қоянлар емеге сүйеді. Ноғай тілде қайтып айтамыз. Кім білер? Дөрт әріптен сөз. Пыхы. Язамыз пыхы. Қала бұл дұрбатқа қараңыз. Не де бұл? Қиын сөз, білмеске де болайықсыз. Амен білемен, қала ойлап көріңіз. Помидорға ноғай тілде қалай айтадылар? Сегіз арып. Бадражан. Ұңлайсыз ба? Бадражан. Тағы бір дұрбат қалған. Бұл сөзді ноғай тілде азардай көреділер. Ама ол әдәбі тілде айтылады. Төрт әріп. Әм ол. Қияр. Қалай язайым? Қияр. Ноғай тілде оқып, әм язып өренеміз деген рубрика бардырады. З. Заман. Заң. Қазлар. Қаз. Қыз. Қазы. Қозы. Ораз. Қораз. Қазан. Қазық. Айшат қаз бақты. Қазлар отлайды. Қораз шақырады. Қызым, қызым, қыстана, атасы шығар мақтана. Қаз, қоз, қыз. И. Іші. Іс. Іл. Ісі. Үні, түрі, тілі, үлді, үшті, бір, бірі, біл, білім, тіс, тісім, тіл, тілім, анам. Анамда машина бар. Анам білімлі. Іс – біз. Е. Ойнайдылар. Йол. Йоқ. Ер. Шай, май, ойна, ойла, ойда, айда, сайла, сыйла, бойла, тойда. Атады, анады, сыйла. Қой, тай. К. Қабақ, қауын, қойшы, байрақ, қар, қара, оқ, оқа, сақ, сақла, қасай, қойшы. Ол қырда қой бақты. Қойлар отлайды. Қасай сақ қойшы.
Балалар, бізге аманласпаға заман келді. Көріскенше! Балы елдасылар, біз эфирдеміз деген беруде сіздіңді аулетлеріңіз қатнаспа болады. Талаплар, ноғай тілді сөйлеу, ноғай тілді язу. Солды да балаңызды журналист кепте сынағыңыз келсе, бұ номерге тел соқпа болады. Демеу, емердам, бізден. Яқшылықпан қалыңыз.